Min naani mi heɓira, han mi janngi han neuvième passe 10e, si mi nawni, hoore nden muusi lan, gite ɗen muusi lan, hoore nden no lan muusirde ton, gite ɗen niɓɓitiri non. Ɓaara gitan ɗen niɓɓiti, mi acciti école on. Kono ɓaa mi acciti école on, mi ɗaɓɓi lekki, han ɓaara hari sabu heɓaaki on tan ɗon fii no mi heɓira lekki. Mi décidi fuɗɗitagol école on. Mi yehi, mi suivi formation, parce que menen bumɓe ɓen école amen on no Tawya, centre Sogui takko Jean Paul II ɗa. Mi yehi mi ekkiti ɗo windugol e janngugol e braille. Ɓaa mi gayni ɗum ɗon, mi décidi mini ɗum ɗon tun wata yonde. Mi fuɗɗiti école normale. Kono ko fuɗɗoonde, c'était pas facile. Ɓaade école ji buy no ton, si mi yehiino, ɓe inni no waawa wonde ko bumɗo kadi janngata, janngida e sutiiɓe. Ko kara han mi heɓiri école. Ko non le mi ketori han mi heɓi école. Hannde mi na weltani Allah, Allah walli lan mi décrochi bac an on avec mention, avec mention. Hannde na weltani Allah subhanahu wa taala, ɓe weltani mawɓe am ɓen fof hannde. Gunndo alaa ton. Mi wakkili, mi janngi, mi décidi min si Allahu lanɗo jaɓi mi heɓay bac an on. Ɓaade fii nde misal si mi yehiino ko école, ko classe no jogii téléphone touche kon, ko ɗon mi enregistré no ko professeur jon woolayno kon fof. Mi winda résumé on, ɓe dictana lan mi winda. Si mi arti ko suudu kadi mi jentito ko professeur jon wooli kon fof. Mi jannga résumé on, mi fuɗɗito résumé an on min tigiri. Parce que document ji ɗi min utilisata ɗin presque ɗin ɗon alaa ko binɗi amen. Kono ko version électronique roman ji e brochure ji ɗin mi ƴettata, na mari ɗo ordinateur, mi waɗa ɗon, mi jento fii no mi faamira cours on. Parce que mi décidi ko bee mi heɓa bac an on, mi wakkili, mi acciti ɗaanagol, mi acciti aduna fof, mi jokki ganndal ngal han hannde Allah walli lan mi heɓi bac an on. Ça, c'est pas facile, mais Allah wallimmi, mi heɓi école moƴƴo, mi heɓi encadreur ɓe moƴƴuɓe e ɗimmooɓe moƴƴuɓe yiɗuɓe lan. Aanan ɓe lan, parce que ɓe anndi déjà gila mi yehi ton, j'ai le niveau, nan wakkili, nan ɗumannaade, nan janngude fof no yiɗirimmi sabu ko mi woni janngude kon, sabu ɗum ɗon mi heɓa difficulté. Ɓe dictane lan, membre de direction on kan no haalani professeur ɓe ɓen fof kala naatuɗo, fanni mi faamaali, ko ɓe explique nan han mi faama, ɓe dictinira lan doy doy han mi waawa. Ɗum ɗon na weltani responsable ɓen ɓen, ɓe wakkili no gila mi tippi ko école on heetango hannde, haa hannde ɓe rejetal lan ɗum, haa hannde mi heɓaali ɗon problème ko inna hin hin, hannde mi anndi mi alaa yiide. Ɗum ɗon ɓe fof ɓe wakkilanii lan, ɓe yiɗi mi. Ay, ado mi nawnude gila mi wonno paykun, hari faalayan ko waɗugol droit, wona avocat jo, défenda rewɓe, parce que piiji buy na yiya rewɓe no hari no waɗi, hari welataa lan, mais min si Allah walli lan mi janɗi, mi janngi, min mi waɗe droit. Kono ɓaa mi nawni déjà jooni wonanii lan piiji ɗiɗi ko mi défenda. Parce que nandi menen hannde bumɓe ɓen presque yimɓe ɓen anndaa menen men e nder société on. Hay hoɓɓe si yii ma ɗa waɗi tenue ɓen nan ko non ɗa janngande. Droit ji amen buy no bafuya. Ɓe revango ko waɗugol droit fii défendugol ɗum ɗon. Mi wona porte-parole kala bunɗo wonɗo hoore ndi leydi, mi défenda mo kala ko woni hara hi mo duwa heɓude ɗum ɗon, hara ko c'est quelque chose qui nous revient de droit e rewɓe ɓen. Ko rêve an on non. Ah, ɗum ɗon no aaninimmi fota, kono nan haalande personne de bonne volonté, autorité on, si tawi feere ɓe waawa lan wallitaade no mi yaara, mi jannga, ma ɓe créana lan condition ji no mi janngira, parce que c'est pas facile. Ɗo déjà hay ko lycée ɗo ko kara han mi heɓireno document ji adapté au programme. Na non feere si wiyoni mi naati ɗo université, mettane lan fii sattane lan moƴƴa. Ɗo nan tori ballal no jama wallitoro lan fii no mi newnira, no mi continuera ganndal an ngal. Parce que rêve an on fof ko atteignugol objectif an on, mi woni rêve an on. Tigi tigi on ko ko holli ɗo kon. Min kadi ko wona non mi faalira. Haray o heɓay ballal ko wallitoo mo fii ganndal makko ngal e fii gite makko ɗen. So o heɓay sabu moƴƴo no o yaara, o ndaara fii nde nawnaare makko gite, si tawi o heɓay lekki e fii jannde makko nden, haray on tigi no torii Alla ballal. Ko min o innitiraa mo, ko ɓiɗɗo bappa fayɓe an. Ko menen wondi ɗo, Alla waɗi yumma makko feƴƴini, kono ko min wondi e makko ɗo. Haray mi torii Alla ballal. Jamaa on fow walla men fii makko no janngira e no heɓira sabu fii ɗe gite makko.